Hola, hola, ¿qué tal? Bienvenidos a un nuevo video. ¿Cómo están? Bueno, primero que nada, vamos a darles una bienvenida a la gente nueva que se incorpora a la comunidad, a la gente de mentorías que sigue este canal, también a los Patrons y novedades, primero que nada, antes de ir al video de hoy, porque tenemos un taller para fin de mes, para el lunes 27, Monday, November 27, a las 6 p.m. Argentina, un workshop de Speaking Skills orientado al tema de confianza fonética y demás, que es también un poquito de lo que va a ver en este video, ¿sí? No olviden ingresar a esta comunidad, ¿sí? En Discord, Frontend Café, aquí está. Dejo en la descripción del video el link para ingresar a el server de Discord. Ok, dicho esto, comenzamos con lo que nos ocupa hoy. Sí, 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 vamos a hablar un poquito de esto, de fonética. Y vocales, vowels, long sound, short sound, and so on. Vamos a hacer un poquito de comparación, a ver cómo suena cada de las vocales con cada uno de esos sonidos. Y vamos a irlas dividiendo en un pequeño listen and repeat. Así que si están listos para probar un poquito su fonética, vamos a por ello. Vamos a empezar primero con el sonido short y long de la letra A. ¿Sí? A y A. A y A. Cerrada y abierta. A en A. A y A. Articulamos y simplemente sale como and, bank, glad, glad. Or, como dirían los británicos, and, bank, and glad. Star, calm, and bath. Star, calm, and bath. All right. Vamos a hacer un poquito de combinación. Vamos primero con el sonido A. All right. Let's see. Y el sonido yeah, open, ¿no? Long shot. All right, let's go. Hat, hat, heart, ha, cat, cart, yeah, cart, cat, pack, and park, pack, park, pack, park, abierta. Mesh, marsh, mesh and marsh, marshmallow. Jazz and jars, jars. No es always jars. Mac and Mark, Mac, Mark. Batman, or Bart, right? Hem, harm. That's the and sound. Right now, let's go to the next one. And it's the sound of the such as pen, when, bread, and such as girl, burn, earn. It's closed, short and long sound. Let's see. Okay, let's go with such as in girl, burn, earn. All right, bed and bird. Bed and bird. Gem and germ. 10, turn. Len, learn. Head, hurt. Wed, word. Beggar, burger. All right. Bed, gem, 10, len, head, wed, beggar, fest, and first or first, right? All right. Vamos a un último grupo y ya cortamos. El resto lo vamos a hacer en el taller de Phonetics, donde los esperamos ahí en nuestro server de Discord, con el sonido de la como en sit, click or give, and also
E, como en sleep, seem, or mean. Oh, pretty easy. Listen and repeat. Let's move. So we have the E and E, articulando. Let's see. E and right. So grin, grin, and green. Fit, feet. Okay, fit, feet. E. Lip, leap. Bin, bean. Sip, seep. This, and these. The kiss and the keys. Crisis and crisis, plural. All right. Ok, espero que les haya servido este repaso. Vamos a hacer todo esto y muchas más respecto de minimal pairs, short sound, long sound, connected speech y linking sounds en el evento que vamos a hacer el próximo 27 de noviembre. Así que voy a dejar en la descripción toda la información para unirse. Es de acceso gratuito y recuerden unirse a las mentorías. Y si son mi alumno, esto siempre es un material extra para lo que es nuestras clases. Así que nos vemos en el próximo video. Gracias.